Moien a wëllkomm bei ee vun den neitste Projete vun Team Lëtzebuerg. Wéi der et grad erkenne kënnt, huet et iergendeppes mat Breath of the Wild ze dinn, respektiv mat Zelda. An zwar, wéi der et wësst, hate mär elo den 21. Februar de 35. Gebuertsdag vu Zelda. An zwar een ass deemools den 21. Februar 1986 erauskomm. An dowéinster hu mär eis geduet, Äerch mol eng Kéier eppes Klenges ze presentéieren, wat net jiddweree kennt, respektiv och net jiddwereen huet. Hei hu mer e speziellt Heroes-Editioun un den Artbook, an deen ass nämlech den 20 November 2018 erauskomm. An dowéinster wollte mär e mol eng Kéier mat Äerch och opmaachen. Dowéinster loosst Äerch mol iwwerraschen, wat alles dra wäert sinn. Hoppa, en ass zimmlech schwéier. Dir gesitt och déi schéin blo vun Hyrule Kleedung, déi séier am Spill och vertrueden ass. Hoppa, steet dann alles och nach eng Kéier schéin drop. Da kucke mer mol eng Kéier alles wat dran ass. Äh. Wat ass dat? Oh. Dat ass mengen ech awer flott fir dass der dat awer gesitt. Ähm, sinn ech mol interessant. Wat ass dat? Oh. Ass Glas, wéi et mer schéngt. Ja, Glas. An en huet och de Symbol dran, dee mer och hei un der Këscht gesinn. Wann ech net ieren, ass dat jo den Orb, deen der och am Spill hutt vu Brave of the Wild. Ass e bësse schwéier ze erkennen. Villäit wann ech en e bëssen hei an der Luucht halen, dass der d'Symbol gesitt. Gesitt an ass esou wéi wéi heescht dat scho méi, wéi agelasert. Gesäit richteg flott aus. Ah, hei, esou gesäit een et am beschten. Das ist richtig flott, dat doten. Kënnt dat erëm an d'Këscht. Loosse mer et mol eng Kéier hei esou stoen. Kucke mer mol déi aner reschtlech Saachen. Wat ass dat? Just e klengen Dénge fir Iech ze soen, wat eben alles dran ass. De Rescht weisen ech net. Ech menge mir loossen eis jo awer zesummen iwwerraschen, wat mer hei alles dran hunn. Hei eng blo Këscht mat eppes drop. Ass da och nach eppes? Oh, freck, hei ass jo awer wierklech vill dran. Da kucke mer eis dat mol am Detail un. Zwëschen Diere misst am Spill och esou eng Foto sinn an iergendengem sengem Haus. Wann ech mech net ieren natierlech. Dat ass richteg schéin dat doten. An mat enger klenger Widmung eben vum Kass. Richteg schéin. Aus haardem Karton. Fillt sech och wierklech glat un. Ass wierklech schéin. Doten hei eng Enveloppe. Och héichwäerteg. Oh, mir hunn hei scho Flecken dran. Wéi dat gesitt. Well dat si Saachen, déi kënnen ëmmer entstoen, sief et produktiounstechnesch oder an der Firma selwer. Oh! Oh ho ho! Allez, ech hu dat, dat ass, nee, dat ass Stoff, wéi der hei gesitt. Et ass jo liicht ausgefranst. Dat ass wierklech Stoff op Pabeier gepecht. Wow! Ech huele mol un, jo, dat ass d'Map. Oh freck, fir iech dat elo hei ze weisen, déi ass risegrouss, déi Map. Ah, ech weisen iech just e bëssen vun der Map. Äh, loosse mer mol kucken. Wou si mer hei an der Map drun? Wou ass d'Schlass? Ah, okay. D'Saache sinn net agezeechnet. Loossen se mol esou lafen. Wéi der gesitt, d'Stied an esou sinn net agezeechnet. Dat ass just wierklech d'Map, déi der ze gesinn kritt. Et ass awer schéin, et ass aus Stoff, ass wierklech wow. Et ass just schued, dass mäi Set leider net sou grouss ass, fir Äech dat Ganzt kéinten auszepaken an ze weisen, well ech mengen, jiddweree vun Äech wéilt dat och gäre mol eng Kéier am Grousse gesinn. Oh, wierklech nice. Tun mer elo nach dran. Den Artbook. Vier. Hannen ass leider näischt. Ah, wat. Dann huelen mir emol kuerz déi doten hei ewech. Schéinen Artbook, och mat Stoff verzunn, wéi der hei gesitt. Mat den éischte Säiten d'Quad dran. Mat Nimm, an et géif ee bal mengen, en hätt Waasserschued oder esou, wéi eben eng almoudesch Quad deemools war. Et war jo gemoolt, wa Waasser drop gefall ass, iwwer d'Saachen esou Waasserflecken. Et gesäit richteg schéin aus. Awer hei steet iwwerall awer wéinstens drop, well et ass net wéi op der anerer Quad. Ah, richteg flott. Ech weisen Iech och elo just puer Säiten. Ech mengen ech wëll net jidderengem hei virspoileren, wat alles an deem Buch dran ass. Voilà. Huele mer einfach elo eng x-beliebeg Koup an da dréine mer et einfach ëm. Ah, de Geroch vun neiwäertege Bicher. Sou herrlech. Nach esou e grousse Pak. Okay, e klenge Pak. Erëm e grousse Pak fir ze kucken. Ah, an och d'Saache vum Spill sinn och dran. Dat ass zwar wierklech wow. Ah, mega. Dat muss ech zwar elo wierklech wow. Ass wierklech schéin gemaach. Kucke mer mol eng Kéier déi lescht Säiten, wat an de leschte Säiten dran ass. Ah, hei nach eng Kéier d'Quad, respektiv wéi et do steet, Ruinen. Dann gi mer elo op déi lescht Säit, wou nach eng Kéier dee schéine Quadbild drop ass, wéi mer am Ufank mat de Waassersflecken. Wierklech schéin an fillt sech och wierklech schéin héichwäerteg un, zumools well alles esou aus Stoff ass. Ass wierklech wow. Voilà, wéi der et gesitt, dat war alles wat mer eben dran haten. Déi wonnerschéin Quad, wéi gesot, mat Stoff. Déi wonnerschéin Foto wou se alleguerten zesummen eng gemaach haten. An eben dat supert Artbook. An net ze vergiessen den Orb aus Glas, dee wierklech, wéi gesot, ech mengen dat ass mat ee vun deenen Highlights déi dran ass. Dat gesäit richteg flott aus an deem Mofen. A wéi der gesitt spigelt e sech ënnen duerch d'Luucht op mengem Fanger erëm. Schéine Mof an en plus eben dann d'Symbol deen agravéiert ginn ass bannendran. Richteg flott. Also et ass empfeelenswäert sech esou eng Editioun ze kafen, falls der natierlech eng kritt. Däerf ee jo net vergiessen, dass dat dote vun 2018 war. Voilà. Ech hoffen et huet Iech gefreet dat ze gesinn. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.